Kan vun thawk lai i pakhatnak halnak ding caah Matthai dal 17 Baibal ca kan ken si ahcun kan pawng zongah khan kan kau cio hna lai i Matthai dal 17 caang 20nak ah khan zultu hna nih khuachia an ṭhawl kho lo. I Jesuh nih a vun ṭhawlpiak hna tikah zeiruang ah dah kannih nih kan ṭhawl khawh lo tiah an hal i Jesuh nih an ṭam cingaw zumhnak nan ngeih ahcun hi tlang hi hika hin khika ah i ṭhial tiah nan ti lai i aa ṭhial ko lai tiah a ti. Nihin i khuachia ṭhawl khawh lo hi an ṭam cingaw zumhnak ngeih lo cu maw si ko hnga maw zeidah sullam si hnga? Tlawmpal te ka van chim lai i Sacung te nih a van bet te lai. Lamkaltu hna nih khuachia an ṭhawl khawh lonak kong Jesuh an halnak Baibal caang a si. Lamkaltu hna hi Bawi Jesuh Khrih nih a nun lio te ah khan voikhat a va thlah hna i rianṭuan dingah power ṭhawnnak a pek hna i khuachia an va ṭhawl. Cun khuaruahhar tampi an va tuah. An hong kir tikah na min in khuachia kan ṭhawl tiah an rak ti i tette an rak khan bal kha Cathiang ah nan van theih lai i khuachia ṭhawl khawhnak hi Rom cakuat zongah laksawng ti bantuk le Pathian laksawng ti bantuk ah khan kan hmuhnak caan zong kha a um i mizaw damternak hi ti bantuk te hna kha i cucaah cun lamkaltu hna hi Jesuh Khrih zong ah hin zumhnak fiang an rak ngeih lo hlan le Pathian biatak an rak theih lo hlan le Messiah a si ti i an rak pom khawh hlan zong hi si dawh a si tiin ka hmuh i cucaah cun zumhnak hi an ngei lo taktak ko lai ti hi keimah ka zumhmi cu si. I cucaah cun atu ah hin an ṭam ci ngaw cu ma zumhnak ngeih lo cu ma a si ko lai ti a si ko lai. Zumhnak ngeih lo a zei khuachia kha khuachia cu boxing thok awk ṭha lo karate chuih awk ṭha ve lo i zumhnak bakin Jesuh Khrih zumhnak in amah Jesuh nih a kan ṭhawlpiak dingmi kha a si. Kan zumhmi Jesuh kan chungah a nun tikah khuachia cu kan tei dingmi kan ṭhawl dingmi kha a si tikah zumhnak kan ngeih lo cun Jesuh kan ngei lo tinak si. Jesuh kan ngeih lo ahcun khuachia ṭhawltu kan ngei lo ti khi kei cu ka hei hmuh ning le ka hei ruah ning khi si. Cucu keimah hmuh ning a si. Sa cung tein hei chim ve selaw. Si kai lawm keimah zong kai lawm ngai. Tutan zongah Pathian nih caan ṭha kan pek i Pathian bia Baibal ca chung i Baibal cahar tete i cheuhbauhnak caan kan ngeihmi hi sunglawi tak i a min hmanh ah kan tlangtar hmanh ah Baibal cahar a si tikah kan chimmi paoh kha zei kan ti lai a va pial tuk lo hmanh ah kan ruah ning ai dannak Baibal cacang a phi kan chuah ning kha tampi a um kho. Hi zeikhom hmanh sehlaw kannih kan zoh cemmi cu Baibal ca sullam kan zoh tikah hin a sullam kan chuahmi kha Baibal ca dang he ai su maw su lo ti kha a bik tak i kan ruahmi si. Baibal ca na hmuh ning kha Baibal ca dang he ai suk lem lo a si siah cun khakha zong kha thil kal ning tampi um ko ti kha biahmaisa vun chim ka duh i Baibal ca dikthliar in kan hngal kho lo sinain hngalh khawh lo awk i pekmi a si lo caah tampi cu kan hngalh i kha kan hngalhmi tete chung khan kan i hrawmh tawn bia si ti kha vun chim ka duhmi si. I atu nai ah U Thawng vun chim bantukin hihi hochan dah si tiah cun Jesuh le apostle pawl an i zulh lio hrawng a si. Matthai dal 17nak a si caah hihi a cauk in kan zoh a si siah cun an rak i thokka deuh a si lai ti cu a thiang i Jesuh nih a vun auh hna chawng te bak a si ti kha a contact khan pakhatnak a vun ruahdamh law hi a hnu deuhpi hnu si loin a uka hrawng a thil a cangmi zultu kan si an i ti hrawng Jesuh an vun zulh phot i Jesuh nih pennak a derh lai siangpahrang a ṭuan lai kannih hi a MP a vuanci kan si lai hei ti bantuk lungput he an zulh hrawng chan i an cawlcanghnak a si ti cu a tlangpi in kan fiang cio ṭheo lai ti ka zumh. I a pakhat tete in vun zoh ta ka duhmi cu pakhatnak ah Jesuh nih an ṭamci ngaw ti i an ṭamci a laktermi kha vun zoh ta ka duh i an ṭamci tiah ti duhmi hi a sullam cu ci vialte lakah zapi theih cemmi ci i a hme bik kha a vun lak bia khi si. Sinain teipan teipan ni ciacia in na kawl a si ahcun an ṭam ci nak a hmemi tampi um ko asinain zapi te nih kan hmuh khawhmi ci vialte lak i a hme bik cemmi cu an ṭam ci si. I ci vialte lak a hmemi te hme bik an ṭam ci tia na ngeih phot a si siah cun. khuachia cu vun chim chim lo na pawng i tlang pipi hmanh in na ṭhial khawh lai. Cucaah cun nannih cu zumhnak nan ngei lo ti kha Jesuh nih a ti hna nak ah anṭam ci ngaw he khan a tahchunh bia kha si. Anṭam ci ngaw ti cu dingkok mu ngaw, anṭam ci ngaw ti kha si loin anṭam ci ngaw ti Jesuh nih a chim duhmi cu zumhnak ngeih kha Jesuh i bochan phot a nungmi zumhnak ngeih kha anṭam ci ngaw zumhnak tiah a timi si hnga. Korin na zoh si ahcun the gift of faith timi zumhnak laksawng ti kha vung um ṭhan i cu zumhnak laksawng ngeihtu kha cu Anṭam ci ngaw zumhnak hi khamhnak a kan cotertu, Jesuh he a kan pehtlaihtertu zumhnak a si si ahcun an the gift of faith zumhnak laksawng a timi thlarau laksawng kha cu a rian kan ṭuan khawhnak i piangthar vialte nih an zumh khawhmi pinlei i zumh ngam ralṭhatnak hei ngeih khi the gift of faith zumhnak laksawng a timi ah khan a va cang hnga ti kha anṭam ci ngaw timi zumhnak nih a chim duhmi cu a nungmi zumhnak ngeih photphot kha anṭam ci ngaw zumhnak ti a timi cu a si ti kha vun chim ka duhmi si. I a tangah khan khuachia ṭhawl khawhnak kha nihin i khuachia ṭhawl khawhnak kha a biapi in vun lau selaw nihin ah hin annih lio ah hin khuachia hi an rak ṭhawl pah lengmang tampi cu si lo nain Baibal ca kan zoh tikah Jesuh zong nih khuachia ṭhawl caan kha kan hmuh tawn i I nihin ah hin Pathian nih hin va kal i khuachia ṭhawl ding hi a kan fialmi si lo ti hi aa chim ka duhmi si. Asinain atu hin va kal law khi mi kip sinah khat an khuachia va ṭhawl piak hna ti hi a kan cawnpiakmi a kan fialmi si lo. A kan fialmi tu cu khuachia khuachia pennak tang i ummi kha an luat khawh nakhnga ding ca thawngṭha va chim hna u law luatnak va pe hna u ti si. Khattelei cun khuachia ṭhawl ah thlahmi kan si ti zong chim khawh cu si nain direct i va kal i Jesuh bantukin silosile zultu bantukin Jesuh min in khuachia kal ti kha nihin ah Pathian a kan fial ning si lo i nihin ah khuachia ṭhawl Pathian a kan fial ning cu a nungmi thawngṭha biatak va theihternak tu hin khuachia ṭhawl ah fialmi kan si ti kha chim ka duhmi si maka kha i fiang dih u nihin ah hin thawngṭha chimtu paohpaoh hi khuachia ṭhawltu lawng te nan si. Nanmah zong nanmah zong khuachia tampi nan ṭhawl cang. Zeitik ah dah khuachia a ten na ṭhawl khawh te cun thawngṭha na va chimh nain pianthar bak hi a piat bak in khuachia na ṭhawl si. I asinain Jesuh nih a min in apostle pawl nih Jesuh min in khuachia vun ṭhawl kha cu thawngṭha bianung an theih khawh nakhnga ding ca a tu ko i khuachia an ṭhawl ning si. Cucaah cun nihin an khuachia ṭhawl ding ah Pathian an fial. Asinain nang Pathian nan fial ning tu cu Jesuh kan ca thihnak le khamhnak thawngṭha na va chimh hna nakin khuachia tongh khawh ti lomi khuachia pennak chung va luat ding kha khuachia ṭawl fualmi lawng te nan si. Atu in khuachia na ṭhawl bal maw tiin hal hna ning law nan ka leh hnga dingmi ka theih ko. Kan ṭhawl bal lo nan ka ti le maka kha nan tuahmi nan i hngalh lo caah cu khuachia ṭhawlmi lawng te nan si. Amah belte khuachia nan ṭhawl tik tu ah hin Khrih khamhnak thawngṭha nan va theihter hna an pianthar bak ah khin khuachia nan ṭhawl a si. Kha kha cu a te bak i ṭhawlpiak a si. Hlanlio an rak ṭhawlmi kha cu thlarau thiang nih a sa ṭhu lo ahcun khuachia an lut ṭhan ti. Nang te nan nih te khuachia kan ṭhawlmi kha cu zeitik hmanh ah an lut kho ti lo ti kha chim ka duhmi si. Cun thawngṭha chimmi paohpaoh khuachia ṭhawltu lawng te nan si. Khuachia nan ṭhawl peng, tlawm deuh na tam deuh khuachia ṭhawl lawng te nan si. Amah belte Jesuh min i shot khat i a tawi a tawi zong Jesuh min in kal ti sawsawh kha nihin ah Pathian a kan fial ning si loin Khrih min ṭhiamṭhiam in a khamhnak thawngṭha va cawnpiaknak in khuachia ṭhawl hi Pathian nih a kan fialmi cu khuachia tampi khuachia na ṭhawl bal maw an in ti hna maw ṭhawl bal lo nan ti si ahcun cucu lohtlau taktak nan tuahmi nan theih lo tu kha si hnga. Khuachia ṭhawlmi lawng te nan si. Amah balte nihin ah Pathian nih khuachia kan ṭhawlter duh ning hi thawngṭha kan va chimh i minu mipa a pianthar bak ah hin a te bak in a nun ah zeitik hmanh khuachia nih ram ngei kho ti loin a ram kan va lak khi si. Khuachia ṭhawlmi lawng te kan si. Nifate thawngṭha kan chimmi hi khuachia ṭhawlnak rian a si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Anih cu anih lio ah cun a tang ah na vun peh siah cun hi khuachia ṭhawl khawhnak hi rawl ulh lawng an pe si cu ti hna kha vun i pe i anih lio i zultu le apostle le Jesuh chan lio ah cun rawl ulh hna le cuticun a tawi zong in Jesuh min in chuak tiah rak ṭhawl kha an rak hmang. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih timi Jesuh Khrih timi min hrim kha annih ca cun khamhnak thawngṭha rak si caah a si. Cucaah cun nihin kannih kan chan ahcun Jesuh Khrih ti lawng kha khamhnak thawngṭha si ti lo i a khamhnak thawngṭha kan caah thi a thawh ṭhannak thawngṭha na hrilhfiah hna hnu lawnglawng ah khuachia na ṭhawl lai ti hi chim ka duhmi si. Nena khuachia kan ṭhawl an timi hna hi a chakhat tein vungdam an timi hna zong hi khi zarhhnih zarhthum hnu ahcun punghman a kirmi tampi an um ṭhan. Khanak in nihin nih Pathian nih khuachia ṭhawlter a kan duh ning cu thawngṭha kan va chimh hna i khamhnak an conak hin a si ti kha sau nawn te van chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah kan hmaika ah pastor kan sin hna bantukin evangelist zong an si zongah mu kan hmaika ah khuachia nih a tlaih cuahmah mi lungfim ti lomi rak chuahpi hna seh ta kan ṭhawl lai mu. Si na ṭhawl awk si ko, thla na campiak awk si ko, thla na campiak awk si ko. I asinain kha thla na campiakmi hna tawite khuachia um lio i thla na campiakmi hna nak nakin Pathian nih an duhsak deuhmi cu thla cu na campiak ko lai nain a lung a fim caan te bak ah Khrih khamhnak thawngṭha chimhpiak kha Bawipa nih nihin kan caan ah hin a kan duhsakmi si ti kha chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun makha khuachia na vun apostle pawl hna bantukin khuachia ka vun ṭhawl piak law lung a piang thar lo maka kha. Khuachia na vun ṭhawl piak hna bak kan lung a piang thar lo. A pian thar lo caah khuachia lut ṭhan kho dingmi boruak a si caah nihin hi Pathian nih rian a kan fialmi cu a thlarau tlau tlaih bak i khuachia ṭhawnnak tang i chuh bak i luatnak hmuhter ding kha a kan duhsakmi si caah khuachia na tuai lio na hmuh si cun thla na cam ve ko lai nain khakha Pathian nih an tinhpiakmi si an tinhpiakmi ca i preparation na ngeih tu kha a si ti hi kei nih ka hmuh ning si. Na van hal bantuk khan tu lio zong si lai ma cun hmailei hi a tam chin lengmang lai. Tam chin lengmang lai hi mah hihi khuachia nih a tuahmi zong hi kan tam chin lengmang lai. Khuachia zong hi kan hmu chin lengmang lai. Mah cun khuachia zong nih a kan tlaih chin lengmang lai. Zeicahtiah cun khuachia hi caan donghnak ah cun a ṭhawnnak nganpi a chuah chin lengmang lai, kan hmu chin lengmang lai. Mah cu tikah cun minung tampi nih evangelist nih maw, pastor nih maw, mah kha rian kha a zawmi hei damter, cun khuachia nih atu a molh nawnmi hei fimter tiang kha kan rian ngan bik ah kan i chiah mah kha sunparnak ngai ah khan kan ruahmi hi kei zong ka lungthli te cun aw hihi cu kan i palh deuh rua tiah ka ruahmi si. Kha khuachia chikkhat te ṭhawlpiaknak nak khan Khrih dawtnak biatak thei selaw zumhnak taktak timi cu Khrih khamh fian ka si. Khamh i fian i Jesuh a pom ahcun a luh zong a lut ti lo. Atu ah hin ka hmuh lengmang mi cu anih nih khuachia a ka ṭhawlpiak ti i amah ning te a si lengmang mi kha ka hmuh lengmang. Mah cu kan ram ah um lengmang mah cucu zia an ṭhawlpiak cang ahcun rat ti awk si ṭung lo. Zia khuachia an ṭhawl i innchung thiang tein um i a dang pasarih a ra ṭhan ti bantuk pei na si ko hi tiah ka ti caan hi a um ṭheo. Mah cu caan cun khuachia hi va ṭhawl hi a ṭha ko. Asinain va ṭhawl hi taksa caah a ṭha i khamhnak pek hi zungzal nunnak ca a si. Khamhnak pek cu khuachia zong a ra ti lo, a thlarau zong khamh a si. Cucaah cun an ṭamci tiah zumhnak timi hi khuachia va dawi khawhnak sawsawh men kha a si lo i zungzal nunnak ca tiangin aa pehtlaimi zumhnak hrimhrim a si ko ti kha Jesuh nih a chim duhmi a si ko ti kha kei zong ka von ka lungthin in ka ruahmi cu si. Atu bia zultu hna nih an halmi bantuk khan kan hmai ah cawnpiak awk zong ṭha ti lomi a molh pah cangmi khuachia nih a tlaih ruang i a lungfim ti lomi khi rak chuahpi hna sehlaw thla kan camh hna i Jesuh min in chuak kan ti hei chuak hlah sehlaw an ṭam cing aw zumhnak ngeih lo si kho lai maw a si lai maw? Si makha zawn ah khan lungruah a si lo. Zeicahtiah cun khuaruahhar thil tuahnak hi nihin ah hin khuaruahhar thil tuahnak khuaruahhar Pathian nih zumtu hmangin a tuahmi thil khuaruahhar tuahnak vialte lak i a ngan cemmi cu thlarau tlau tlaih kha si. Jesuh nih zultu vialte kha hi ka tuahmi vialte hna nakin a ngan deuhmi thil lianngan nan vun tuah lai a timi hi zei a si tiah cun thlarau tlau tlaih kha a si hrimhrim. I cucaah cun nihin i khuaruahhar vialte lak i khuaruahhar thil lianngan cem cu an thlarau va tlaih kha si. Lungfim ti lo i a um i thawngṭha chim awk ṭha lo i a um a si siah cun Pathian a ca i Pathian planning kha phundang te a si bia kha si ko hnga. Cucaah cun nangmah nih cu na hmaika ummi khuachia kha thla na campiak i a va kal lo zongah khan an ṭam cingaw zumhnak na ngeih lo khi si hrimhrim loin aw Pathian nih plan dang a ngeihmi a si caah si ti kha na fian awk kha si ti kha chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun nihin ni nihin ah hin a bik cem in khuachia kan ṭhawl khawh nakhnga ding ca i lam a kan chiahpiakmi cu thawngṭha va chimhnak lawnglawng in a si ti kha a dika i a muru kan vun tlaih khawh ahcun atu na ka halmi kha a vung fiang ko hnga. Anih lio ah cun Jesuh Khrih Messiah ti kha khamh hmuhnak ding ca i a tlamtlingmi ka si. Nihin ahcun Messiah ti kha khamh hmuhnak ah a tlamtlingmi si ti lo i kan cah thi, na sual leiba a cham dih, an vui a tho ṭhan timi gospel thawngṭha chim kha khamhnak tling hmuhnak a si caah khamhnak tling a hmuhnak lawnglawng in khuachia ṭhawl kha Pathian nih nihin ah a kan fialmi a target a si ti kha chim ka duhmi si. Mah ka zawn te ka vun nawl rih ko lai i zumhnak timi kha khamh hmuhnak zumhnak kha maw si hnga maw asilole thlarau laksawng tu na chimmi the gift of faith dah si hnga? Atu hika i an tam cingo zumhnak a timi hi Biakam Thar i Korin i gift of faith zumhnak laksawng a timi nak nakin hi Jesuh Khrih he a nungmi i pehtlaihnak zumhnak nihin i ka ngeihmi zumhnak na ngeihmi zumhnak piangthar paohpaoh i kan ngeihmi zumhnak hi a si ti hi chim ka duhmi a si. Tampi kan i lawm.